Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y gyfle arall i ddod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti drigyrhau wrthym. A bydde di yn tywallt ysbryd arnom. Tyr di'n plith i ni'n gofyn hyn trwy enw ceiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau drwy ganu'r Emyr 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu. Roes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd yna luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau Ionawr yr ail a 15, Ionawr 17. Hoedfa nesaf bnawn syl am 2:03. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gen i gael ni tra'r ein hystedd Emyr 289, 289.
Fe wnawn darlleniad o lyfr Jeremia, pennod 23, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Jeremia, pennod 23. Gwai y bugeiliaid sydd yn difetha ac yn gwasgaru defaid fy mhorfa, medda'r Arglwydd. Am hynny fel hyn y dywed Arglwydd Dduw Israel yn erbyn y bugeiliaid sydd yn bugeilio fy mhobl, chwi a wasgarasoch fy nefaid ac a'i hymledasioch, ac nid ymwelsoch a hwynt, wele fi yn ymweled a chwi am ddrygioni eich gweithredoedd, medda'r Arglwydd. A mi a gasglaf weddill fy nefaid o'r holl wledydd lle y gyrraes hwynt, a mi a'i dygaf hwynt drachefn i'w corlannau, yna yr amlhant ac ychwanegant. Gosodaf hefyd arny'n fugeiliaid, yr rhai a'i bugeilia hwynt, ac nid ofnant mwyach, ac ni ddychrynant, ac ni byddant yn eisiau, medda'r Arglwydd. Wel y dyddiau yn dyfod medd yr Arglwydd y cyfodaf i Dafydd flagurin cyfiawn, a brenin a deyrnasa ac y lwydda ac a wna farn a chyfiawnder ar y ddaear. Yn ei ddyddiau ef ar achubir Jwda, ac Israel a breswylia yn ddiogel, a hyn fydd ei enw ar yr hwn y gelwyr ef, yr Arglwydd ein cyfiawnder. Am hynny wele y dyddiau yn dyfod medda'r Arglwydd pryd na ddywedant mwyach byw yw'r Arglwydd, yr hwn a ddig feibion Israel i fyny o wlad yr Aifft. Eithir byw yw'r Arglwydd, yr hwn a ddig i fyny, ac y dywysodd had ti Israel o dir y gogledd, ac o bob gwlad lle gyraswn i hwynt, a hwy a gant aros yn ei gwlad ei hun. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein Arglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron, i ddod o flaen gorseddfainc yn diolch ac yn llawenhau. Mae gorseddfainc o ras yw hi, ac felly bod yna groeso i bechaduriaid fel ni, gan ein bod yn dod oherwydd y ras di, oherwydd y drigared di, oherwydd i ti ddarparu ffordd i achawdwriaeth ar ein cyfer, i ti anfon dy fab i'r byd yma, i fyd y byddai yn ei wrthod ac yn ei gysau, ac eto o Dduw byddi di yn dangos trigaredd i ni, ac fe wnes di dangos trigaredd i ni, wrth iddo ddod ac wrth iddo fynd yn ifydd i'r groes, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaenef, yn gwybod y tywyllwch y byddai yn ei wynebu, byddai'n gwynebu ei dad nefol yn troi gefn arno, ac yn tywall ei ddigofaint arno. Ac o Dduw i ni yn llawenhau fod yr Arglwydd Iesu wedi dod ac wedi ifeddhau ac wedi mynd fel oen i'r lladdfa. Ac i ni'n diolch mai ein mwy ni y gwnaeth hwn. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am y newyddion da, fod modd i bechaduriaid cael bywyd tragwyddol. O Dduw, yr hyn y mae pob yr un sydd yn cael ei eni yn ei heiddiw, colledigaeth tragwyddol am ein pechod ni, i ni wedi'n geni mewn pechod ac i ni yn dewis llwybr pechod hefyd. O Dduw, i ni'n byw mewn cyflwr o dywyllwch, o drieni, o farwolaeth. Ond oherwydd yr Arglwydd Iesu Grist ac oherwydd y ras di, mae modd i ni ddod o dywyllwch i oleuni, ac i ni yn diolch i ti felly am y newyddion yma, bod modd i bechaduriaid cael bywyd tragwyddol. Ac i ni yn gofyn i ti o Dduw i weithio yn ein plith ni, agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr, ac ar ôl gweld ei hangen, byddant yn dod i bwyso yn llwyr ar fywyd ac ar farwolaeth ac ar atgyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn o Dduw y bydd dy bresenoldeb yn cael ei brofi gan bob yr un ohonom yma heddi, a byddwn ni yn dyrchafu ein llygaid ac yn gallu dy weld i yma yn ein plith, i brofi, i deimlo dy agosatrwydd atom ni o Dduw. I ni yn gofyn i ti ddiogelu'n hamser ni, i ni mor ymwybodol o'r frwydr ysbrydol yn y dyddiau tywyll yma, ac i ni'n ymwybodol o'r frwydr ysbrydol personol ac hefyd fel gwlad o Dduw, sut y mae'r un drwg yn gallu dod ac yn gallu peri i ni fel unigolion i fethu ac i faglu ac i beidio gwrando, i beidio daddoli di, i adael i'n meddyliau ni grwydro. Ond o Dduw, mae'r un drwg hefyd yn gallu peri i'r wlad cyfan grwydro ymhell oddi wrth y bethau di, ac i ni wedi gweld hynny yn ein gwlad ni.
Ni wedi gweld ac wedi profi yn ystod ein bywyd ni y fath erywiad, y fath troi cefn ar dy bethau di, mae yr efengil bellach yn angof llwyr. Ac o Dduw, ni'n gofyn I ti faddau ni, nad yw hyn yn peri'n celonau dorri fel y gydylsau. Ac ni'n gofyn I ti dychwelyd i'n plith, I ddiwygio unwaith eto, I dywallt y ysbryd arnom ni unwaith eto. Tyrd i'n plith yma heddi, ni'n gofyn I ti ddod lawr i'n plith yn ystod yr oedfa yma. Ac y bydd na ffrwyth I weld, hyd yn oed heddi, ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Tyrd felly trigarhaw wrthym, ni'n gofyn hyn o trwy enw, ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 228. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a llosod I maes, mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor gryf yw ei gariad a'i ras. 2-8 gen I sefyll i'w chanu.
Yn testyn o Jeremia penod 23 ac ar chweched adnod. Jeremia 23 adnod 6. Yn ei ddyddiau ef yr achubir Juda ac Israel a breswylia yn ddiogel, a hyn fydd ei enw ar yr hwn y gelwyr ef, yr arglwydd ein cyfiawnder. Nawr mae'r Jeremia yn broffwyd ac yn sôn am yr adeg yr oedd yn trigo ac yn byw yn ddi, ac yn cyfeirio hefyd at yr adeg y bydd yr Iesu yn dod, ond hefyd allech chi ddadle mae yn proffwydo hefyd am ein dyddiau ni, mae e'n ddisgrifiad mor fanwl o'r hyn i ni'n ei brofi ac yn ei weld heddi. Ni'n gweld maen nhw mor berthnasol heddi ac yr oedden nhw pan ynganwyd hwy yn wreiddiol. Gryndwch ar yr adnod gyntaf. Gwai y bugeiliaid sydd yn difetha ac yn gwasgaru defaid fy mhorfa, medd yr arglwydd. A'r bugeiliaid fyna yw'r arweinwyr y wlad. Yr rhai sydd wedi cael ei gosod i arwain, y tywysogion, y brenhinoedd neu beth bynnag, yr arweinwyr, pobl fwyaf pwerus y wlad, ac mae e'n dweud gwai nhw am ddifetha a gwasgaru credinwyr, plant yr arglwydd, defaid fy mhorfa. Dyna beth mae Duw yn dweud, gwai nhw. Yr oedd yn dweud barn, yn datgan barn ar arweinwyr y wlad. Doedden nhw ddim wedi cyflawni'r gwaith yr oeddent fod i wneud. Grandewch ar yr ail adnod, mae'n dweud hyn, am hynny fel hyn y dywed arglwydd Dduw Israel yn erbyn y bugeiliaid sydd yn bugeilio fy mhobol, chwi, a dyma beth maen nhw wedi wneud, chwi a wasgarasoch fy nefaid, ac a'i hymludiasoch, ac nid ymwelsoch a hwynt, wele fi yn ymweled â chwi, am ddrygioni eich gweithredoedd, medd yr arglwydd. Dyna i chi farn. Fe mae'n mynd i ymweld yn nhw, am ei diffyg nhw, yn gofalu am ei bobl. Mae mor debyg i heddi'n dydyw. Arweinwyr ein gwlad ni, dydyn ni ddim eisiau fod yn wleidyddol, ond falle i bwynt i ni yn bod yn wleidyddol, ond dydyn ni ddim yn sôn am unrhyw barti'n arbennig, ond i ni'n sôn am cyflwr y wlad yn gyffredinol ac am arweinwyr ein gwlad ni. Ond ydyw hwn mor wir? Mi fyddwn ni'n gallu dweud y mae arweinwyr ein gwlad yn gosod cyfreithiau gwrth efengil. Mae nhw'n mynd yn gwbl groes i'r Beibl. I ni'n ei weld o flwyddyn i flwyddyn, i ni'n rhyfeddu sut maen nhw'n gallu dod i fyny a rhyw reolau a chyfreithiau newydd ac yn ei wneud yn anoddach ac yn anoddach i fedru sefyll dros y gwirionedd. Bron iawn, mae'n anodd i nod i ddweud unrhyw beth. Does dim hawl gan unrhyw un hyd yn oed i fynegu barn mwyach. Fe ddwedwn ni, sa'n siŵr sawl blwyddyn ôl, mae'r rhaid o gwmpas 3, 4, 5 mlynedd yn ôl, fydd e ddim yn hir cyn bod rhywun yn gwrando ar yr oedfawn yma sydd allan ar y we ac yn dweud, dyma ni, maen nhw'n gwrando efallai nid i addoli, ond mwyn ffeindio rhywbeth i ni'n ei ddweud, gellir dweud ein bod ni'n pregethu rhywbeth yn erbyn cyfraith gwlad. Achos bod ni'n dweud be mae gair Duw yn ei ddweud. Ond ydyn ni'n agos iawn at hynny. Gwai nhw, mae Jeremia yn dweud. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Gwai arweinwyr y wlad hon. Heddi, 2019, gwai arnyn nhw am osod cyfreithiau gwrth gair Duw. Ac yn ei wneud yn anodd ar rhai sydd yn credu yn gair Duw i bregethu gair Duw. A maen nhw'n ceisio tywelu y Cristion rhag sefyll. Maen nhw'n dweud, nad oes hawl bellach i ddweud llawer o bethau. Cyfreithiau anfoesol yn cael ei gosod yn ei lle. Ond nid yw'n wir fel mae gair Duw yn ei ddweud. Maen nhw'n galw'r hyn sydd yn dda yn ddrwg a'r hyn sydd yn ddrwg yn dda. Ond ni'n gallu dweud hynny. Mae'n ansicr i chi. Mae cymdeithas, mae arweinwyr y wlad yn adlewyrchiad o gymdeithas, achos o gymdeithas mae'r arweinwyr yn dod. Ac mae cymdeithas wedi cynhyrchu arweinwyr y gwlad. I ni wedi pleidleisio drostyn nhw. I ni dim ond yn cael yr hyn i ni wedi pleidleisio drosto. Ac felly mae'r hyn mae arweinwyr y wlad yn wneud yn adlewyrchiad o'r hyn sydd ar lawr y ddeiar fel betai.
Ac hyn y mae'r bobl yn ei ddymuno. A'r hyn mae'r bobl yn ei ddymuno yw y drygioni. Nid ydynt am y gwirionedd. A maen nhw'n cysau'r gwirionedd. Ac dyna pam ni'n gweld arweinwyr y wlad hyd yn oed nawr ymhellach ac yn wneud yn swyddogol yn creu cyfreithiau sydd yn dweud bod yr hyn sydd yn dda yn ddrwg a'r hyn sydd yn ddrwg yn dda. Ond chwa beth sy'n fwy torcolonus? Yn yr un benod, adnod 9. Adnod 1 a 2 yn disgrifiad o'r arweinwyr o wlad. Ym mhob cwr a chornel o'r wlad, ni'n gweld arweinwyr capeli, arweinwyr gwleidyddol, pwy bynnag ydynt, maen nhw yn sefyll lan, a mae Jeremiah yn dweud, a ni'n gallu dweud yr un peth, mae'r arweinwyr o wlad wedi troi cefn yn llwyr ar air Duw. Dydy gair Duw ddim yn berthnasol mwyach. Dydyn nhw ddim yn eistedd lawr pan maen nhw'n meddwl am cyfreithiau. Beth am edrych i weld beth mae gair Duw yn ei ddweud? O na, mae hwnna wedi hen fynd. Maen nhw wedi gwasgaru'r pobl. Maen nhw'n wneud yn anodd i'r Cristion i gadw'r sil fel enghraifft. O, mor anodd yw i ddod i'r capel. I ni ddim hyd yn oed gallu parcio ar y sil, achos mae gymaint o bobl yn dod i'r siope ac yn mynd i gemau ac yn cael rasis ar y sil. Gwaen hw, mae Jeremiah yn dweud. Ond grandewch ar hyn. Adnod 9. Mae hwn. Os na allwch chi ddod gyda ni fan hyn, yna mae rhaid i'n ofyn ble i chi'n sefyll. Adnod 9. Oherwydd y proffwydi, nawr i ni'n sôn yn fwy penodol am arweinwyr crefyddol y wlad. Oherwydd y proffwydi y torodd fy nghalon ynof. Allwch chi gweld y dagren dod lawr gwyneb Jeremiah. Mae Jeremiah yn dweud, oherwydd pobl fel fi sydd yn proffwyd, oherwydd y proffwydi sydd o gwmpas, mae fy nghalon yn torri. Fy holl esgyrn a grynant yr ydw i fel un meddw ac fel un wedi i wyn ei orchfygu oherwydd yr arglwydd ac oherwydd geiriau ei sancteiddrwydd ef. Sylwch hwn, mae e fel un wedi meddwi, dwi ddim wedi meddwi. Yn anffodus, dyna bydde disgrifiad o'n gwlad ni, hyd yn oed pobl crefyddol. Maen nhw hyd yn oed yn ystod y cyfnod yma wedi ymwneud â pethau felly. Ond dim dyna beth mae Jeremiah yn dweud. Mae Jeremiah yn dweud, dwi fel un wedi cael fy ngorchfygu gan y pethau yma. Mae fy nghalon wedi torri cymaint wrth edrych ar proffwydi y wlad. Torodd fy nghalon ynof. Mae fy esgyrn yn crynu. Dyna chi drystwch y profod. Allwch chi gallu deall be mae Jeremiah yn dweud. Falle nad oedd na neb oedd yn edrych o'i gwmpas ble mae'r proffwydi. Ac wrth weld cyflwr y wlad, beth i ni'n gallu dweud? Ond yw'r dechrau'r benod yma yn mor berthnasol. I ni'n edrych ar ein gwlad ni ac i ni'n edrych ar beth mae gwleidyddion yn wneud ac arweinwyr crefyddol yn dod a'u pwt bach nhw mewn a chi'n gwrando nhw'n meddwl beth yn y byd mae'r rhain yn sôn am be maen nhw'n siarad. I chi'n meddwl, dyn nhw ddim yn gwybod be mae gair Duw yn ei ddweud. A chi'n meddwl, o i ble mae'r wlad yn mynd. Ac yna, i chi'n edrych ar y capeli a chi'n edrych i weld beth maen nhw'n ei ddweud. A chi wedyn yn dod yn meddwl, dyn nhw'n dweud dim byd. Dyn nhw ddim yn pregethu'r efengil. Wedyn i chi'n mynd i'r maes efengylaeth, i'r rhai sydd yn ohoni bod nhw'n credu. A be chi'n gweld? Canu gwirion, bywydau bydol, dim gwahaniaeth rhwng y byd na nhw. Ac hyd yn ffurfio ym mhob man. Ac a ydyn nhw'n pregethu Crist ar groes a sancteiddrwydd ac yn wahaniaeth o'r byd. Ac i chi'n dweud na, a beth sydd yn digwydd? I chi'n torri'ch calon. Fe ddylech chi fod yn torri'ch calon. Y mae cyflwr y wlad yn driennus. Dyma be mae Jeremiah yn dweud, roedd ei galon e'n torri. A yw eich calon chi'n torri yn 2019? Fod hyd yn oed capeli efengylaeth yn gallu chwarae crefydd. Dyn nhw ddim yn pregethu'r efengil, dyn nhw ddim yn addoli mewn ffordd sydd yn barchedig ofn o Dduw, dyn nhw ddim yn crynu wrth feddwl am gyflwr y wlad, dyn nhw ddim yn torri calonau nhw wrth weld pechod y wlad. Ac maen nhw'n ddigon bodlon i byd, a maen nhw'n dod i'r capel ar y sil, wedi gwisgo fel maen nhw moyn, ac yn canu fel maen nhw moyn, ac chi'n meddwl, beth sydd wedi digwydd? Mae un o safon ein gwisg ni wedi dirywio. Mae pobl yn meddwl allan ni tynnu popeth lawr. Beth am ddod i'r capel fel beth ni'n mynd i'r traeth? Beth am ni'n ganu fel beth ni'n canu Baal? Dyma be mae Jeremiah yn dweud. Fe dorodd fy nghalon ni. A tybiwn ni, os na fi Duw drigarog i ni, fyddwn ni flwyddyn arall yn chwarae crefydd.
a fydd arweinwyr y wlad yn mynd â ni'n bellach ac yn bellach i ffwrdd o Dduw, ac fydd pobl Efengylaidd yn chwarae bod yn Efengylaidd, ac yn caniatáu bydolrwydd ac addoliad ysgafn, a miliynau yn mynd i golledigaeth tragwyddol, a'i gwaed ar ein dwylo ni. Dyma be mae Jeremiah yn dweud, oherwydd y proffwydi. Gallwn ni newid hwnna. Oherwydd pregethwyr ein gwlad ni, torodd fy nghalon ynof, fy holl esgyrn a grynant. Yr ydw i fel i'n meddwl ac fel i'n wedi wyn ei orchfygu, oherwydd yr arglwydd ac oherwydd geiriau ei sancteirwydd, oherwydd y diffyg yma, oherwydd cyflwr y wlad. Dwi'n torri'n nghalon ni, dwi ddim yn gwybod pa leidroed, does dim ateb, rhaid i ti Dduw trigarhau wrthym. Gai ofyn i chi, a fydda hwnna'n ddisgrifiad o ni sydd yn Gristnogion, mae'n neges i'r digred sydd gen i heddi, ond mae'r neges cychwynnol i'r credwynwyr. A ydych chi'n torri'ch calon? Neu ydych chi ddigon bodlon eich byd? Byw bywydau fel i ni dod y capel ar y sil, falle cwrgweddi, falle ddim, pobl ifanc, falle ddim, os allai ffitio fe mewn. Ai dyna ein safon ni? Ai dyna'r lefel i ni arni? Neu ydyn ni'n torri'n calon? A ydyn ni'n ysu ar gyfer y cwrgweddi, i weddio'r i Dduw, o Dduw byd drigarog wrthyf. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar yr addewid yr Efengyl, yn ail y blagurin cyfiawn ac yn drydydd arglwydd ein cyfiawnder. Wel, yn gyntaf, addewid yr Efengyl. Drychwch, oedd Jeremiah yn edrych ar cyflwr y wlad ac yn gweld yr arweinwyr y wlad, yr arweinwyr crefyddol, a dim un well na gwaith na'i gilydd, ond nhw gyd yn yr un cwch yn mynd ar bobl ar gyfeilior. Adnod 3, a mi a gasglaf weddill fy nefaid, dyma i chi addewid, a mi a gasglaf weddill fy nefaid o'r holl wledydd lle y gyrroes hwynt, a mi a'i dygaf hwynt drachefn i'w corlannau yna yr amlhant ac ychwanegant, gosodaf hefyd arnynt fugeiliaid, yr rhai a'i bugeiliau hwynt, ac nid ofnant mwyach ac ni ddychrynant, ac ni byddant yn eisiau, medd yr arglwydd. O, mae Jeremiah yn cyhoeddi yr holl dywyllwch, yr holl gau a thrawiaeth, yr oedd dal rheswm i obeithio, y daw cyfnod o fendith. Y mae'n dweud wrth ei bobl, fe fydd ei bobl yn cael ei casglu fel y mae defaid yn casglu, y bugail yn casglu ei ddefaid. O, mae yna ddiwrnod yn dod, mae'n dweud, o, mae'n dywyll, mae'n edrych yn ddi arno ni. Mae'r arweinwyr yn mynd â chi ffordd hyn, mae'r proffwydi yn dweud celwydd wrthoch chi, ac yn addoli fel maen nhw'n addoli Baal. Ond o, mae yna gyfnod yn dod, fe fydd e fel bugail yn eich casglu fel defaid. Yn wan nawr, fe fydd na gyfnod o gadernid yn dod. Ac yn gyntaf, gellir dweud bod Jeremiah yn cyfeirio at gyfnod lle ceir bugeiliaid ffyddlon fel Nehemia. Mae'n dweud, ma' na gyfnod yn mynd i ddod pan fydd na broffwydi, fydd yn proffwydo'r gwir. Rhai na fydd yn pregethu gau a thrawiaeth, ond allech chi ddweud mae'n cyfeirio fwy yn diwedd. Y bydd y bobl yn gweld y bugail da yn dod i'w plith. O, dyna i chi drigaredd, y bydd un yn dod, fydd yn gallu eich achub chi. Fydd yn gallu eich achub o'r cyflwr trienus yma. Fe ddaw hwn a iachawdwriaeth. Fe ddaw ar bobl i gyfnod o fendith. Mae'n dweud, fe ddaw chi i gyfnod o ddiogelwch. Cyfnod lle na fyddant mewn angen, ni fyddant mewn angen o ddim byd sydd yn bwysig. Dyna be mae'n dweud. Mae Jeremiah yn dweud, fe fydd na gyfnod yn dod, na fydd angen mwyach arnoch chi. A dwi'n ddim yn golygu byddwch chi'n cael popeth chi moyn, ond be mae'n dweud, fydd dim angen dim byd pwysig i'ch enaid chi. Fe fydd y cyfan yn cael ei ddarparu chi. Iachawdwriaeth yr enaid. Bydd yr un a ddewir yn darparu pob dim sydd ei hangen. Mae'n dweud fe fyddwch chi'n ddiogel yn ddo fe.
O fe fydd y Meseia yn dod, fe fydd Iesu Grist, mab Duw, fe fydd yn dod, ac fe fydd yn cyflawni pob dim angen rheidiol, popeth sydd angen arnoch chi. O, falle byddwch chi nawr, mae'n dweud wrth i bobl, falle bod chi'n bryderus ac yn tawr eich calon ac yn gweld eich tywyllwch eich hunan, heb sôn am tywyllwch y wlad, ac chi'n meddwl, ble mae'r gwirionedd? Ble mae e? Be sydd yn wir? Ond mae Jeremia yn dweud, mae yna un yn mynd i ddod sydd yn mynd i gyflawni popeth sydd angen ar eich enaid chi. Fi ddim eisiau chi ofni dim mwy. Fi ddim eisiau chi ofni farw. Ddim eisiau chi ofni farw. Ddim eisiau ofni marwolaeth. Dyna beth mae'n dweud. Peidwch ag ofni fe. Mae e'n beth erchill, mae e'n beth brawychus, ond peidwch ag ofni fe. Dyna beth mae'n dweud. Ddim eisiau ofni dim byd o ran materion yr enaid. Falle fyddwch chi'n glaw, falle bydd hynna llall yn digwydd, falle bydd yna dristwch yn digwydd. Ond does dim rhaid i chi ofni materion tragwyddol yr enaid. Mae yna un yn dod, mae'n dweud. Mae Ioan 10:28 yn dweud hynny wrthyn ni. A minnau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Dweud yr un peth. Bydd neb yn cael ei dwyn allan o law y Meseia. Neb. Dyna chi gryfder, dyna chi sicrwydd. Mae'r Testament Newydd yn dweud hynny drwy'r amser, yn dyw e. Ni fydd yn colli un o'i braidd, achos fe yw'r bugail da. Does dim bugail cystal ar arglwydd Iesu Grist. Fydd e ddim yn colli'r un. Dyna pa mor saff i chi. Gallech chi ddychmygu petai na gystadleuaeth ar mae yna rhaglen ar ffermio ac yn y blaen oes ar S4C i ni'n clywed am sut mae pobl yn gwneud pethau ar ffarmio. Sa'i di wylio fe llawer, ond dwi wedi gweld pytio ohono fe. Dychmygwch chi petai chi'n ffindo mas y bugail gorau. A sut byddwch chi'n penderfynu? Mae wedi gofalu yn bob un o'i ddefed. Does dim un wedi mynd yn sal, dim un wedi mynd ar goll, dim un wedi cael damwain. Pob un yn ddiogel wedi cael ei casglu i'r praidd ar ddiwedd y dydd ac yn bwydo yn y dydd ac ar ddiwedd y nos yn dod i mewn, a does dim un wedi mynd ar goll. Wel, bydde fe'n rhyfeddol ond i fydde fe i clywed am fugail felly, ond petai yn bosib, dim ond defaid yw'r heini, ond i ni'n sôn fan hyn am eneidiau yr holl fyd, a dyma ni un yn dweud, mae hwn, y bugail da, yn mynd i ofalu am bob un o'i defaid, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Fi dim un sydd yn dod i gredu yn cael ei golli. Hyd yn oed pan i ni'n teimlo'n wan ac yn meddwl, ydw i yn un o'i ddefaid ond os ydyn ni'n un o'i ddefaid fydd e ddim yn ein colli ni. Dwi ddim yn gallu colli un o'i ddefaid. Fe lwydda Iesu Grist yn y cyfan a ddaw i'w wneud, yna be mae Jeremia yn dweud, fe fydd hwn yn llwyddo ym mhopeth. Roedd proffwydi wedi proffwydo am ei ddyfodiad ac fe fydd yn llwyddo yn yr hyn oll a ddath i'w wneud. Ond nid yw dyn gyda gymaint i ofni mewn bywyd, a mae hwnna'n wir. Ac roedd Jeremia yn gwybod hwn, mi fydde'r bobl yr oedd yn siarad â hwy yn ofni. Mae bywyd yn llawn pethau yr ydym ni gyd yn ofni. I ni'n ofni pethau sydd yn ymwneud, pethau materol, ariannol, i ni'n gallu ofni rhain. Hawdd i ofni y pethau yna. Materion iechyd, ond nid yw e mor hwydd, efallai fwy na dim byd i ofni'r materion iechyd, ofni sut fyddai'n ymdopi, ofni'r poen, ofni'r canlyniadau'r holl bethau yma. Gwendid corfforol, ni'n gallu ofni nhw. Mor aml i ni, mae dyn yn llwyddo claddu pen yn y tywod am y pethau yna, ac yn trio boddi'r ofnau. Ond mae'r materion yna yn bethau sydd yn wneud ag amser, ac mor real yw nhw, ac maen nhw'n bethau ni'n ofni. Ond hyd yn oed fyna, mae Jeremia yn dweud, fi ddim angen ofni pam i ni'n gwybod bod pob peth yn cydweithio ein lles ni. Ac felly ni'n gallu gofyn am nerth i beidio ofni. Ni'n gofyn helpa fi beidio ofni. Ond mae'n fwy na hynny fan hyn. Bod y pethau'n yn bwysig i raddau, ond dyn nhw ddim byd o gymharu â materion tragwyddol, tynged yr enaid, cartref yr enaid. Dyma'r materion pwysica bywyd. Mae'r rhain yn fwy pwysig na arian, na chyfeillion, na swydd, na iechyd, na dim byd. Achos mae bywyd ar y mwyaf o gwmpas 100, 110, 115 mlynedd ar y ddaear, ar y mwyaf. Ond mae tragwyddoldeb yn dragwyddol, dwi ddim yn dod i ben. Ac felly mae'r materion yma'n bwysicach. Ond yr hyn mae dywed Jeremia, does dim rhaid ofni mwyach.
oherwydd y mae un yn dod a fydd yn tynnu pob rheswm ofni i ffwrdd. Y mae un yn mynd i ddod, y Meseia, fe fydd yn tynnu bob achos ofn. Fydd e ddim angen i chi ofni mwyach na, dyna chi addewid. Dyna chi hyder. Dyna chi gadernu. Dyna beth Jeremia yn ei ddweud, mewn dyddiau tywyll. Gyda chi symud ymlaen, yr ail, bwynt blagurin, cyfiawn, adnod 5. Wele y dyddiau yn dyfod medd yr arglwydd, y cyfodaf i Dafydd flagurin cyfiawn a brenin a deyrnasa ac a lwydda ac a wna farn a chyfiawnder ar y ddeiar. Roedd ganddo gyhoeddiad pwysig i'w wneud, ac ni'n gwybod bod yna gyhoeddiad pwysig yn y cyd-destun yma, pan i chi'n cael y gair wele, roedd yn amlwg bod yn mynd i ddechrau sôn beth oedd neges y proffwyd gan Dduw. Roedd gan Dduw neges bwysig i'w ddweud. Gwrandewch, mae'n dweud. Wele, gwrandewch. Lle chi ddychmygu Jeremia yn pledio gyda pobl. Newch chi jyst gwrando am eiliad? Falle byddai'n gweld rhai oedd yn dechrau peidio gwrando. Falle rhai oedd yn gwrthod gwrando. Rhai doedd ddim hyd yn oed yno i wrando. Mi fyddai'n torri calon am reina fydde. Fyddai'n edrych o'i gwmpas ac yn meddwl, na fydde na nhw yma yn y lle cyntaf, dyn nhw ddim yma, ble ma nhw? Ac wedyn rhai sydd yma, dyn nhw ddim yn gwrando, a eraill sydd yma, a ddim eisiau gwrando. Dyna darlun o fel mae e heddi, cyn lleiad sydd eisiau gwrando. Bydd yn ddiddorol gwybod faint ohonoch chi yma sydd yn gwrando. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gallu dweud. Mae'n anodd dweud yn athro. A dwi fel arfer yn gallu dweud. Ond mae'n wahanol mewn dosbarth yn diwedd. Dwi'n gallu dweud yn y dosbarth pan mae rhywun yn gwrando i ffeidio. A dwi'n gallu pigo ar nhw. A dwi'n gallu galw mas yn nhw. Dwi'n dweud, wyt ti'n gwrando? A llai ofyn, profa fe te, be dwi'n newid i ddweud. Ond mae'n mor anodd o'r pulpit. I chi'n cael yr arwydd yma. Falle ydyn nhw'n gwrando ddim. Ond i ni'n gallu cuddio. Mae'n ysbrydol yn diwedd. Mae'r enaid mor gyfrwys i ni'n gallu roi'r ymddangosiad o wrando, ond i ni'n dweud, dwi ddim yn gwrando ar hwn. Sa'n mi wrando ar hwn. Mae Jeremy'n dweud, wele, gwrandwch. Gwrandwch. Yn dywyll, yr anhawsterau. Mae'n dweud, ma na ateb sydd wedi dod gan Dduw ei hun. Mae ef wedi addo anfon y Meseia. Mae Jeremy yn dweud, ma na ddwrnod gwell yn dod, peidiwch â gwangaloni, edrychwch at Grist. Mae iachawdwriaeth yng Nghrist. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod y Meseia. Mae wedi addo dod i'n hachub ni, ac mae'n dweud fan hyn, fe ddaw fel blagurin o'r gwraidd. Fe ddaw o linach y brenin Dafydd. Wele y dyddiau yn dyfod, mae Jeremy yn dweud, medd yr arglwydd y cyfodaf i Dafydd, flagurin cyfiawn. Mae'r fath fanyldeb. Mae beth mae proffwydoliaethau yn rhyfeddol yn dyn nhw. Pan i chi'n ystyried sut bod unrhyw un ddim yn gallu credu gair Duw, mae dim ond yn dangos ac yn profi bod yn ysbrydol, achos mae e mor rhyfeddol. Mae e wedi dweud o ba deulu mae'r Iesu mynd i ddod, heb sôn am ni'n gwybod ble, byddwn yn cael ei eni pam, byddwn yn cael ei eni'r amgylchiadau o gwmpas ei enedigaeth, a'r holl beth yma. Mae e hyd yn oed yn dweud o ba linach y dawe, ac mae wedi dweud y cyfan wrthyn ni, nac fe ddigwyddodd popeth fel y proffwydwyd. Fe ddaw blagurin a fydd yn tyfu, ac fe fydd yn dwyn ffrwyth. Ffrwyth o gyfiawnder, ffrwyth o berffeithrwydd a ddaw ohono. Eseia, proffwyd mewn cyfnod arall yn dweud. Eseia 4 adnod 2. Cannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. Y pryd hwnnw, y byd blagurin yr arglwydd yn brydferthwch ac yn ogoniant, a ffrwyth y ddeiar yn rhagorol ac yn hardd i'r rhai a ddianghasant o Israel. Dyna chi addewid i bobl Israel. Fe fydd un yn dod. Blagurin yr arglwydd, a fe fydd e'n brydferth. Mae Eseia yn disgrifio'n union yr amgylchiadau yn diwedd. Eseia 53, adnod 2. Canis e fe a dif o'i flaen e fel blagurin, ac fel gwreiddyn o dir sych, nid oes na ffryd, na thegwch iddo, pan edrychom arno, ni bydd pryd fel y dymunem ef. Dyna chi ddisgrifiad. Mae'n union o dir sych, cyflwr trienus, ond o hwn fe ddaw un cyfiawn.
Eseia 11 a'r adnod gyntaf. Yna y daw allan wialen o gif Jesse a blagurin a dif o'i wraidd ef. Mae e mor fanwl o gif Jesse. Mae e'n dweud yn union o ba deulu o dir sych y daw y fath blanhigyn fe fydd yn tyfu I gryfder I ddwyn y ffrwyth mwyaf perffaith. Ffrwyth cyfiawnder. Ond nid dyna ddigwyddodd. Ewch i'r Testament Newydd a darllenwch y Testament Newydd. Ewch i'ch llyfrau hanes chi. Ewch i'ch llyfrau hanes a gafodd I ysgrifennu gan yr haneswyr mwyaf digred, mwyaf anfoesol gallwch chi ddod o hyd iddynt. A fi dim un ohonyn nhw'n gallu ffeindio unrhyw nam yn yr Iesu. Ewch i'r byd newyddiaduriaeth ac ewch I weld, oes na unrhyw un newyddiadurwr sydd yn arbenigwyr ar ddarganfod baw. Ewch I unrhyw hanesydd sydd yn arbenigwr ar ddarganfod baw. Ac ewch I weld, oes na un yn hanes y byd sydd wedi gallu ffeindio unrhyw beth. A wnaeth yr Iesu oedd yn frwnt, oedd yn ddrwg, oedd yn greulon. Na, pam? Achos cyfiawn oedd hwn. Dim ond cyfiawnder sydd yn yr hanes yn disgrifio'r blagurin yma. Blagurin cyfiawn yw e. Fe ddath hwn a chyflawnodd holl ofynion y tad. Dyna oedd y dasg. Anfonwyd Iesu achub I bobl. Ond mwyn achub ei bobl, rhaid oedd iddo gadw'r ddeddf. Dyna oedd y darn cyntaf lle chi ddweud. Rhaid oedd Iesu Grist gyflawni'r gyfraith yn llwyr. A dyna pam gafodd I anfon I achub dyn, ond yn gyntaf, rhaid oedd fod yn gynrychiolydd perffaith mwyn bodloni'r tad. Byddai ddim wedi gallu marw ar y groes petai ddim wedi bod yn berffaith. Ond fe ddath a fe gafodd ei eni yn wirthiol heb cael ei lygru gan bechod. Ac yna fe dyfodd fel bachgen ifanc, fel dyn ifanc, ac yna yn ei weinidogaeth ac yn y blynyddoedd hynny, ni wnaeth un peth o'i le. Fe gyflawno'r ddeddf yn llwyr heb fethu unwaith. Mae Jeremy yn dweud a brenin a deyrnasa ac a lwydda ac a wna farn a chyfiawnder ar y ddaear. O, dyma pwy sy'n dod. Peidiwch â gwangyloni. Mae hwn yn dod. Mae'r Meseia yn dod. A dyna I chi deyrnasiad fydd ganddo. Fe fydd yn teyrnasu yng nghalon ei bobl. Dyma oedd y trieni, yr oedd yr Iddewon yn disgwyl y Meseia, yn meddwl mai milwr oedd yn mynd I ddod. Ond mae Jeremia yn sôn nid am filwr, ond am Feseia oedd yn mynd I deyrnasu ar yr enaid. Teyrnas ysbrydol a thragwyddol oedd hon. Ac fe fydd hwn yn arglwydd ar ei bobl, ond ni fydd hyn yn faich ar ei braidd. Fe fydd yn teyrnasu, fydd, ond fe fydd yn hyfrydwch i'w bobl. Fe fydd yn hyfrydwch iddynt fod o dan y fath awdurdod, y fath deyrnasiad, o ras ac o gariad. Chi'n gwybod beth, mae'r byd a hyd yn oed y byd efengyloedd yn meddwl bod y safiad I ni yn ei ddal yn un anodd, diflas, cadw'r sil, ddim yn mynd I hyn ar nos Wener, ddim yn gwneud hyn ar nos Sadwrn, ddim yn gwisgo fel hyn, ddim yn gwneud y llall, ddim yn yfed hyn, ddim yn bita'r llall, ddim yn... Diar. Dyn nhw ddim wedi deall yna ddo. I'r saint, y mae teyrnasiad yr arglwydd yn fendith ac yn hyfrydwch. Dyw e ddim yn faich. Dyw e ddim yn faich. Y mae peidio gwneud rhai bethau yn bleser i'r arglwydd, a mae gwneud pethau eraill yn hyfrydwch i'r praidd yma. Mae hwn, y Meseia, yn arwain ei bobl ar hyd llwybrau o gyfiawnder. Fe fydd ei deyrnasiad. Mae'n dweud yn un buddigoliaethus, dyna be mae'n dweud wrthyn ni. Fe fydd hwn yn teyrnasu yn fuddigoliaethus. Fe fydd yn llwyddo. O, mor hawdd yw digaloni. Wrth weld y tywyllwch yn cynyddu. O na, mae Jeremy yn dweud fe fydd yn llwyddo. Mae yn llwyddo. Mae yn llwyddo yng nghalon ei bobl ac fe fydd ei deyrnas yn parhau hyd tragwyddoldeb. Nid oes dim damnedigaeth i'r sawl sydd yng Nghrist, does dim. Dyna I chi lwyddiant yr efengyl.
Dyna chi addewid. Nid yn unig i'r Iddewon, ond hefyd i ni heddi, bod na un wedi anfon o'r nef i ddod i'n plith mwyn i ni gael profi o ffrwyth y blaeguryn yma. Yma na un sydd yn mynd i gyflawni'r gyfraith yn llwyr. Fe fydd yn gyfiawn. Fe fydd ei ffrwyth yn berffaith. Darllenwch eich testament newydd, darllenwch eich llyfrau hanes. Fe ddath, ac fe wnaeth yr hyn y dywedwyd. Fe fydd yn gyfiawn yn llwyr. Wel, i orffen yn drydydd Arglwydd ein cyfiawnder. Edrychwch ar y 6 adnod. Yn ei ddyddiau yr achubir Juda ac Israel a breswylia yn ddiogel, a hyn fydd ei enw ar yr hwn y gelwyr yr Arglwydd ein cyfiawnder. Wel, am broffwydoliaeth i'r Iddewon, ond hefyd i ni, yma na fan hyn, ond oes na addewid o achubiaeth. Achub o bechod, o gondemniad. Addewid o ddiogelwch rhag crafangau yr un drwg ac o golledigaeth. Mae'n addewid yma. Mae'n addo achub y sawl sydd yn dod ato. Dyna'r addewid sydd yn hyn. Mae'n addo maddau'r cyfan, addewid na ddaw barn arnom am ein camweddau. Na dyw hwn ddim yn poeni llawer o bobl heddi. Na dydyn nhw ddim wedi gweld eu pechodau a dydyn nhw ddim yn credu bod na farn. Ond dyma chi eiriau i'r rhywun y mae'r Arglwydd wedi agor llygaid yr enaid. A maen nhw wedi gweld eu pechod am y tro cyntaf. Dyma chi eiriau i rai sydd yn gwybod bod na farn yn dod. Fe ddaw fel sioc i'r gweddill. Fe fydd yr ymwybyddiaeth yn erchill. Ac fe ddaw ei gof. Pan ddaw dydd y farn, fe ddaw ei gof. Pytiau maen nhw wedi glywed, y jocs maen nhw wedi gwneud am bobl crefyddol, ac erioed wedi ystyried y peth. Gweld y pobl yn mynd i'r capel ar y sil ac yn meddwl be maen nhw'n wneud i'r rheini sydd yn honni bod nhw ddim yn gwybod dim byd, ond yma'r cydwybod yn eu condemnio nhw. Ond maen nhw'n honni bod nhw'n gwybod dim byd. Fe fyddaw fel sioc ar y dydd ofnadw hwnnw. Ond i'r rhai sydd wedi profi ar gyhoeddiad o bechod, ac yn teimlo crafangau yr un drwg ar yr enaid, a'i afael endyn, ddim yn gadael chi fynd. Chi wedi dechrau teimlo fe. I chi'n teimlo fe'n eich tynnu chi'n ôl. A falle pan chi'n dechrau meddwl dylen ni ddarllen y Beibl, mae yna rhywbeth yn dod yn eich tynnu chi ffwrdd. Pan chi'n dechrau gwrando yn ystod yr oedfa, beth sydd yn digwydd, falle bod yna rhywbeth yn dod i fyny ar y ffôn sydd yn tynnu'ch sylw chi. A mae'n dod, mae'n tynnu'ch sylw chi ffwrdd. Falle rhywbeth arall, rhywbeth yn dod i gof, mae'n sibrwd i'ch cof chi. Falle bod yna rhywbeth wedi'ch dwysbigo chi ac wneud chi teimlo'n euog. A beth sy'n digwydd, mae'n dod. Ond efallai o'r diwedd, i chi wedi dechrau deffro, wedi dechrau meddwl, a oes na dragwyddoldeb, a oes na ddydd y fan, a oes na atebolrwydd. Ac nawr chi wedi dechrau gweld eich pechod chi. A dyna i chi newyddion da o lawenydd mawr i'r rhai hynny sydd yn dechrau gweld eu pechod, bod un wedi dod i achub yr enaid, bod na un wedi dod sydd wedi delio gyda popeth. Dyna beth mae Matthew yn dweud yn y bennod gyntaf adnod 21. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, pam o blegyd fe a wared ei bobl oddi wrth eu pechodau. Dyna pam mae wedi dod. I gael gwared ar ganlyniadau pechod, i olchi pob staen pechod i ffwrdd. I'r un y mae'r enaid wedi deffro. I'r un y mae'r llygaid yr enaid wedi hagor, ac maen nhw'n dechrau teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae'n hyfrydwch i'r rheini glywed bod un wedi dod sydd yn gallu golchi pob staen pechod i ffwrdd. O, mae pechod yn gadael marc yn diwe. Dwi ddim yn teimlo felly yn wreiddiol, ond os yw'r Arglwydd yn dechrau argyhoeddi, mae pethau'n dod i gof, pethau ni wedi ddweud, pethau ni wedi gwneud, pethau ni wedi breuddwydio amdano, yn dod i gof. Ac y pethau roedden ni'n ymfalchio ynddynt ac yn mwynhau ei gwneud. Ac maen nhw wedi gadael marc a staen
ar ein heneidiau ni ac i ni'n trial gwella'n hunan a ni ddim yn gallu. Ond yna chi'n clywed am un sydd wedi dod o'r Jeremia wedi addo i fod yn dod, un a fyddai'n golchi pob staen pechod i ffwrdd. Pob un o'r pethau hynny. A chi'n gwybod beth sy'n fwy anhygoel? Mae'r golchiad mor ddwfn, mae'n golchi'r staen dydyn ni ddim hyd yn oed wedi weld. Pechodau nad ydym yn gwybod ein bod ni wedi gwneud. Mae'n gallu peri na fyddwn ni byth yn atebol am un pechod. Dyna'r efengyl. Ystyriwch eich holl bechodau chi. Na fyddwch yn atebol ar ddydd y farn am dim un ohonynt. Pam? Gan Iesu Grist gymeryd ein holl bechodau arno ef ei hun. Dyna pam y dath fe gyflawnodd e'r holl ofynion y tad, fe gadwodd e'r gyfraith yn llwyr ein mwyn ni. Rhaid oedd iddo wneud hynny. Does dim rhaid i ni gadw'r gyfraith bellach. Dyna mae'n golygu dydyn ni ddim eisiau cadw'r gyfraith, ond does dim rhaid i ni gadw'r gyfraith mwyn iachawdwriaeth. Mae'n amhosib i ni gadw'r gyfraith mwyn iachawdwriaeth, ond fe ddaeth Iesu Grist ac fe gyflawnodd e'r cyfan. Fe ddaeth fel cynrychiolydd a thrwy ei aberth ar y groes. Fe gymerodd ein cosb am ein methiant ni. Dyna chi ddyled oedd gennym. I ni wedi dod mor fyr o ogoniant Duw. I ni wedi torri pob un rhan o'i gyfraith tro ar ôl tro. Nid dim ond un camwedd fach i ni'n euog ohoni, ond methiant cyson, erchyll, parhaol, llawn balchder ac angrediniaeth, ond mae Iesu Grist i cymeryd y gosb am ein holl gamweddau. Fe dalodd e'r pris am ein rhyddid ni, ein rhyddhau o grafangau yr un drwg ac o afael pechod ar ein heneidiau. Ac Israel, mae Jeremia yn dweud, a breswylia yn ddiogel. Neu allan ni newid hwnna, y Cristion. A breswylia yn ddiogel. Mae'r Cristion yn saff. Hyd yn oed 2019, i ni'n saff yn nwylo yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n ddiogel o gyhyddiadau yr un drwg. Chi'n gwybod beth i'r Cristion? Yr un sydd wedi dod at y groes. Yr un sydd wedi gweld ei bechod. A mae wedi dod at droed y groes. Ac wedi olchi yn y gwaed a lifodd ar y groes. I'r un mae wedi gosod ei faich ar yr arglwydd Iesu, mae wedi hoelio fe i'r groes. A mae'r Iesu wedi rhoi gyfiawnder iddo fe, a wedi orchudd fe'n llwyr. I hwn, does dim un cyhyddiad bellach, a felly pa mae'r un drwg yn sibrwd ac yn dweud, ond fe wnes di hwn. Fe feddylies di'r llall. Ond i ni'n gallu dweud mae'r Iesu wedi golchi pob staen i ffwrdd. Mae'n ni'n cadw ni'n ddiogel o ddigofaint y tad. Dim dim ond o gyhyddiad yr un drwg, mae'n cadw digofaint y tad i ffwrdd. Eseia 53 adnod 11, o lafer ei enaid y gwel, ac y diwellir fy ngwas cyfiawn, a gyfiawnha lawer trwy ei wybodaeth, canis e fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Mae e wedi cymryd y cyfan. Trwy beth? Trwy ei wybodaeth. Be mae hwnna'n golygu? Trwy wybodaeth o Grist, trwy ffydd yng Nghrist, sydd yn dod yn rodd gan Dduw. Na bydd llawer yn cael ei cyfiawnhau trwy ffydd yn yr Iesu, dyna be mae'n dweud. Ar hyn a wnaeth trosom. Gai ofyn i orffen. Ble ydych chi arni? Mae Jeremia ni ddisgrifio fel hyn. A hyn fydd ei enw. Ar yr hwn y gelwyr ef, yr arglwydd ein cyfiawnder. Gai ofyn, a yw yr arglwydd yn gyfiawnder i chi? Ar sail beth i chi yn dweud eich bod chi'n Gristion? Mae mor hwydd yn diwedd heddi, gallu dweud rhyw broffes bach syml. Betawn ni'n gwynebu ein hanadl olaf. Wrth gamu allan trwy'r drws, heb yn wybod beth sydd yn ein gwynebu ni. A dyn ni'n gallu dweud, petawn ni'n camu i dragwyddoldeb heno yma. Petawn ni yn camu i dragwyddoldeb heddi. A fe fydd na lawer fydd. Fydd na lawer yng Nghaerdydd yn camu i dragwyddoldeb. Fydd na fwy byth yng Nghymru. Ac dros gwledydd y byd, fe fydd na filoedd ar filoedd o bobl heddiw
yn camu I dragwyddoldeb. A petawn ni yn un o'r rheini fydd yn camu I dragwyddoldeb heddi. A fyddwn ni'n gallu dweud nawr, yr arglwydd fy nghyfiawnder. Ti yw fy nghyfiawnder. Ti yw fy unig obaith. Rwyt ti wedi dod ac wedi cyflawni'r ddeddf lle doeddwn ni ddim yn gallu. Rwyt ti wedi cymryd y gosb yn fy lle fi. Rwyt ti wedi tywallt y waed I fy ngolchi fi'n lan. Rwyt ti wedi fy ngwneud yn wynach na'r eira. Ti yw fy nghyfiawnder I. Ti yw fy unig obaith I. Ac felly fedrai sefyll heb ofni. Wrth gamu tragwyddoldeb, mae Jeremiah yn dweud, peid fyddwch chi ddim yn ofni. Fi ddim angen ofni. Fi ddim angen ofni cysgu. Fi ddim angen ofni mynd i'r car. Fi ddim angen ofni dim byd mwyach. Falle bod y cnawd yn ofni, ond o ran tynged yr enaid, fi dim ofn mwyach pam yr arglwydd yw fy nghyfiawnder. Fe yw popeth I mi. Ai dyna eich gobaith chi? Ai yw Iesu Grist yn popeth I chi? A blagu'r un cyfiawn yma. Yr un sydd wedi gwneud y cyfan, yr oedd Jeremiah wedi proffwydo amdano, ymhlith llawer I broffwydi. Fe ddath yr Iesu ac fe ddysgodd yr apostolion amdano. Mae'r eglwys wedi pregethu amdano. Ac mor dywyll yw I heddi. Bod arweinwyr y wlad yn mynd yn bellach ac yn bellach I ffwrdd o Dduw. Ac fod pregethwyr y wlad yn troi cefn ar yr efengil. Mae yna dal un sydd wedi dod ac fe fydd ei deyrnas yn llwyddo. Ac fe fydd yr enaid yn byw hyd tragwyddoldeb os I ni yn Grist. Ydych chi wedi dod at Grist? Yn ei ddyddiau yr achubur Jwda ac Israel a breswylia yn ddiogel. A hyn fydd ei enw ar yr hwn y gelwyr yr arglwydd ein cyfiawnder. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am I fydd yn dod I fath fyd a hon. Ac I ni'n diolch am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio Dduw y gallwn ni gyd dweud cyn diwedd y dydd heddi fod yr arglwydd yn gyfiawnder I mi. Terdyn plith, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen i'n gwasanaeth, gadewch I ni ganu'r emyn rhif 298 ac hefyd emyn rhif 299. 298, o'r nef mi glywais newydd fo cododd ar fy nrhad, fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298, gewn ni sefyll uwch ni. Nawr bydd wedi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.